Pamiarsa sawatara ulung dasa tali diri ketar kayang ranjing Pulau Dewata, ritat kala puncak arus balik lebaran warsane mangkin. Ulung dasa tali diri inucap 60% nyane ngeranjing lintangin pelabuhan Gilimanuk. Indika inucap kawedar oleh Kepala Bidang Lalu Lintas Jalan di Bali Iputu Sutaryana Ring Denpasar. Kaketus saking kantor berita antara Sutaryana Mausang, saking ulung dasa tali diri inucap 60% nyane ngeranjing ngelintangin pelabuhan Gilimanuk. Punika mawinan di Bali narke ring puncak arus balik tanggal 5 miwah 6 April. Ngenenin idik pikobat kanan sani macet durung kepanggih. Lalu lintas arus balik lebaran warsane mangkin majang penumpang miwah pelinggihan sani ngeranjing Bali sampun incap ngawit tanggal kalih April. Sekadi warsa sedurung nyane krama sani ngeranjing Bali sayan ake nyabaran warsane. Selain saking jalur darat ri sampun rahina lebaran warsane mangkin, miwah tanggal kalih April kauningin krama saneng ranjing Bali ngelintangin pelabuhan Padang Bay kantos pitung talian diri penumpang miwah kalih talian kendaraan. Sani memargi 6 talian diri penumpang miwah 3 talian kendaraan medal saking Pulau Bali. Rari sering pelabuhan Gilimanuk ngayain ulung dasa talian penumpang antuk kalih likuran kendaraan ngeranjing Bali, seket talian penumpang miwah 13 talian kendaraan sani medal saking Pulau Bali. Sutaryana nyelehin wenten faktor ekonomi sani ngawinang ake krama sani rauh ke Bali. Ketar kayang sani pacang rauh ke Bali nyan sanincap kantos 11 April nanging pai ketandani mausang pacang nyelehin pini becik. Bali Pos ngundingayang.